你叫什么？你的名字？黄万里。他的意思是什么？很大，很高大，很棒。你很高大还是很胖？很大。高大，很强壮啊！那肩膀啊，很，就是万里的肩膀。Tembok terbesar di China. Tembok terpanjang di dunia. Lo kok ada pakai di dunia? Yes, this is the great wall in the world. Not only in China. Zaman, zaman ke Mesir ke piramid. Zaman piramid. Ah, Kingfisher. 可是那些呢，已经是古老呀，啊，这个dulu-dulu nggak maju lah juga kan. Sekarang yang bisa maju tinggal tumpo. India pun ada, itu ah, Mahatma Gandhi. Ah, Mahatma Gandhi. Khusus Gandhi ada raja bikin punya satu istana untuk Taj Mahal. Taj Mahal India ya, Taj Mahal.也是属于是你世界七大奇迹。哎，你是中国在哪里？中国哪里？中国哪里？广东。台山。嗯，广东台山。哦，有哪里啊？我们要去吗？等一下。一天我们去啊，跟爸爸去中国，妈妈。海南就是中国里面的一个岛，一个岛啊，岛你知道吗？古老，很大。Island 啊。The biggest island is China. No, number two, the big is Taiwan. Taiwan is big. Yeah, the biggest. Number one. Taiwan.台湾，台北。Yes。你要去那边上学吗？orang ada 人家有说你知道吗？天涯海角，你听我说的，你看万里，你天涯海角嘛，所以无穷无涯。哦，无穷无涯。天涯海角，你慢慢告诉我，海南。哇，海南。一直在那边游。有什么？你有看《西游记》吗？《西游记》的 monkey， 那个叫做什么？孙悟空呀，孙悟空在那边的时候，以前有他写了啊，被这个什么布达，他拜他嘛，他什么跳高，他不能够跳出他的。Mau cari itu buku nama唐三藏，那么要去取经啊！唐三藏要到印度啊，以前的西叫做西印度人家的呢，不大敢不打算的去人家，知道吗？知道吗？印度的啊，不打吗？不打就印度，但阿杰。Islam. Katolik ya, pecahan yang pertama itulah Katolik dulu, Maria dulu. Oh enggak, kenapa Maria sudah, dia punya itu pendeta juga kayak biksu ngambil tahunnya, ada sendua, father-fathernya, Mary. Mary. Jadi waktu sampai ke kerajaan Inggris.Kerajaan Inggris sana kan, dia punya Inggris kan angka Katolik tidak boleh kawin dua, hanya satu. You only can marry one time.
Jadi dia marah, dia pecah. Maka dia adakan protestan. Protestan. Ya, protestan. Tuan-tuan itu protestan, tukang protes. Jadi maka itu Katolik dipecah. Jadi ada Kristen di dua aliran.